Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Salthe 7th February 2024 salthe wo Bru Songrungma Mthoh akhe Kaskau bai khe ye Tripura hathe ni montri mkhrouh Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ni thing yo Bru language are ya khe ba Kaubru no daidi recognition ri yag naima, Songrungma puja wo government holiday ri yag naima, akhe PVTG department wo Bru msung ni brouh no balaso are ya khe ba chakri gbang la yag naima no khoh ye, joto dalao ye 11 points lasoing ye Charter of Demand ni memorandum yaphailai ha. Abo CM are ya khe ba Chief Minister bai malaipaimo ni yakgu wo Bru Songrungma Mthoh ni General Secretary Bromnang Khonoram Reang kautma thungnai rao no kautma sphai ye sakhouh khnari ha. Bodei kautma kaham bai nangmo kautma rao no siphlai tong yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Hambai joto no. Khakchang khakchangma yaphai joto no. Tini 7 February 2024, roj Budbar. Tini bo salkam sal wo chini Bru dopha ni totha Bru Songrungma Mthoh ebong bini je saka songothon ni ekta oitihasik sal, smoroniyo sal. Tini chung Bru Songrungma Mthoh ebong bini saka songothon loge chini Bru somaj ni somaj odhipoti totha Kaskau ni tuiphang bai tini chung no Tripura rajyo ni chini bromnang Chief Minister, dynamic Chief Minister bai chung ekta malaima sujug mai ha. Chung dirgho din skang wo bung bini appointment saimo, tini chung no bung appointment ri ha, ebong khub sohojogitar madhyome antorikotar sohit chung kau salai ha. Abo kau salai thing yo chung, bini thing yo chung ekta charter of demand consisted, bini 11 point, 11 point tui ekta dabi chung bung no dabi sono yaphai ha. Ebong bo dabi sono jate poripurok bebosta ong ni ongthou hing ye chung bung no kau salaimo skang chung chini traditional kutai ebong kamsoi chung bung no presentation khe ha. Abo kutai kamsoi chini thudi ri ha ba wear khe ri ha chini bromnang somaj odhipoti Kaskau. Abo bo tini chung je souhardopurno ebong je antorikotar sohit kau salai ha, abo no chung prothomo no chini ek number dabi khe introduce oblique recognize of Kaubru, chini mman kau, abo no jekhe bo no Kaubru no procholon ma khe nai ebong chung chini Kaubru no recognize ma khe nai, abo hing ye chung ek number dabi chung bung bai salai ha. Dui number, declaration of government holiday on the eve of state level Songrongma Puja, totha proti bochor Bhadra mas Omabosya wo chung state level Songrongma Puja khe ou. Abo Songrongma Puja no jate chini sorkari babe jate chung no suti ghosona ri ma bagoi chung uchit tini joralo babe dabi khe phi ha, ebong bung pho no abo no kaham khe no bose ha ebong nischoi bo no bung prochesta chalao nai hing ye chung no kau ri ha. Tin number, recruitment of vacant post of PVTG department and awarded to job belongs to Reang community minimum 90%. Chung nuh ha je PVTG department no onek bosor bosor skang wo recruitment khe ou, abo ni kuno recruitment ong ya, ebong je recruitment khemo abo khuboi dukhojonok, mormahoto bepar. Chini Bru hing ye kuno aro PVTG doptor wo keha pho no employee kroi. Abo bo je post vacant tongmo, abo no recruitment ma khe nai, ebong abo bsing yo kom pokkhe 90% chini Bru no ma la nai hing ye chung joralo babe dabi khe ha. Tarpore, char number ri ha chung providing of adequate financial grant in regards to higher education oblique skill development to the PVTG student. Chung nuh ha je chini Reang rao PVTG doptor theke chung no kuno sahajyo sohayota khe ya, abo khetre wo chung joralo babe dabi khe ha je uccho sikkha lan thanng thing yo ebong bibhinno skill development sikkha lan thanng thing yo chini Bru bsa rao no chung no onudan ma ri nai ebong kaham khe je skill development khe mai mani sujug man nai, abo hing ye chung laruh ha. Panch number, providing of rubber plantation to the poorest of the poor family belongs to Reang community under the Chief Minister Rubber Mission for the year of 24-25, with providing of forest patta to the forest dwellers. Chini Bru Reang dopha rao, taoh jora wo bibhinno blong wo tong pho no, forest ni theke kuno patta ri ya kho, abo patta, obossoi patta no ma ripai nai, ebong chini je Chief Minister Rubber Mission ni semai je chung 1635 ta je chini application pending tongmo, abo taklai prathom bosor no chung no abo ma ri nai hing ye chung jural babe dabi khe ha. Tarpore 6 number, execution of resettlement program to the Bru displaced family at the earmarked location and ensure to write their surname as Reang in place of others and ensure accordingly. Abo chung nuh ha je chini Bru no jara Mizoram ni bitarito ba displaced rao no, abo no chini resettlement program kaham khe pai ya khou, abo no kaham khe pai di nang nai, ebong chini ekta jural babe dabi ebong abedon je brao joto brao ni surname podobi Reang hing ma soi nai, abo Reang hing soi ya ong khe le kintu bo le kuno mote bo chung consider bo khe mai ya, ebong sorkar no bo chung dabi khe ha, abo kuno mote consider khe ni tang thou hing ye, abo ni bagoi chung tini pho no jara chini displaced family rao no chung kabo nai, jepho nang pho takhu rao, nang pho sa riddotapunno khe choung ye, joto surname no Reang jora soi ma hing ye. 7 number, issuance of certificate to Sri Khoba Reang, the chieftain of Bru Reang community, as because the earlier chieftain, Sri Anil Reang, has been completely ridden on death and awarded of the remuneration. Bo chung sa, chini skang kaskau, abo bung sojja sai ong ye, mane saririk osusthotar karone bung abo no perform khe mai ya, abo ni bagoi ye tang chini ta ek dui bosor chole ha, chini bromnang Khoba Reang no chieftain hisabe certificate man bagoi chung kau salai ha, ebong bini je remuneration ba honorarium abo jate taratari rini ong thou abo no bo soi ha. 8 number, codification of Bru customary law expedite. Chini customary law je klai tong ou, abo no taratari jate nini codify khe ni ong thou, ba chung no tuisari ni ong thou, abo chini 8 number. 9 number khe construction of pilgrim hall at Songloma ground near Birchandra Manu Bazar. Double storage pilgrim hall, jeta Manu Bazar chini Songloma math o, jate tang ri man bagoi chung jural babe dabi khe ha, ebong abo nini estimate pho no khe ya tong ou, abo ni bagoi chung tini chung rao jural babe dabi khe ha. 10 number, to provide traditional dress and ornaments to all the artists who perform excellently Hojagiri dance, state level, even national level. Chung nuh ou chini Hojagiri msanima ba chini Bru ni msakboi msanima rao onek kaham kaham sanai tong ou, emon national khenai tong ou, international khenai tong ou. Chung sudu Bharat borso ya, Tripura rajyo ya, abroad, bidesh rao pho no thanng ye chung msa ha, abo ong chini msa rao krung rao kaham khe perform khe ou. Abo ba chini brao ni kuno chini traditional je kaimung chumung je abo rao no brao no provide ma khe nai, ma ri nai, abo hing chung dabi khe ha. Ebong jara brao jara talented, excellent perform khenai rao no, brao no chini department no, DBT doptor wo post create khe ye brao no chakri man ba pho chung jural babe dabi khe ha. 11 number, to provide remuneration to all the priests and prayers along with exorcist belongs to Bru Reang community. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.